1941–1945 шықәсқәа рзы Асовет Еидгыла аруаа иргаз Аиааира 76 шықәса ахыҵра аҽны Аҟәа идырма асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа арратә парад амҩаԥгаразы изҿыз аҽазыҟаҵарақәа хыркәшоуп. Урҭ командаҟаҵаҩыс дрымоуп атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ аинрал-полковник Беслан Ҵәыџьба. Арратә парад идикылоит Аԥсны атәылахьчара аминистр аинрал-полковник Владимир Ануа. Арратә парад иалахәуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа реиԥш Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акурсантцәа, Урыстәылатәи ар рбаза архәҭақәа, Урыстәылатәи Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа, аҩныҵҟатәи аусқәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи рзы аминистррақәа рхаҭарнакцәа, амиграциатә маҵзура ахаҭарнакцәа. Аныҳәа аҽны идырма асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа убасгьы хазы аветеранцәа рзы аконцерт еиҿнакаауеит Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбаза арратә оркестр. Мшаԥымза 10 рыҽны аветеранцәа рҿаԥхьа убасгьы рырратә ҟазара аадырԥшуеит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акурсантцәа. Ахәаша аҽны Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны иазгәарҭеит аибашьра ду аҟны игаз Аиааира 76 шықәса ахыҵра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа дрыдныҳәало аминистр Владимир Ануа иазгәеиҭеит, аибашьра ду аан иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи хашҭра шрықәым. Иахьа, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь нас ижәдыруеит, аныҳәа дуӡӡоуп. Уи 76 шықәса роуп иҵуа. Уи аԥсҭазаара азыҳәан идуӡӡам, имаҷуп. Аха егьа убыс иаҳазаргьы, ауаҩы изыԥҵәоу ашықәс абжьаратәи аганахьала уԥхьаӡозар, иакапануа иоуп. Аха имӷьаӡац убри ахәрақәа иахьа уажәраанӡагь. Избан акәзар, ахьаа ӷәӷәақәа ааннажьит, миллионла ажәлар ҭахеит. Иахьа уажәраанӡа иахьҭахаз изымдырқәо, анышә иахьамадоу, иахьыӡыз ирацәаҩуп. Аибашьра убыс ала ирҳәоит, иаҳа аҭынчра зҭаху ар рформа зшәу иоуп ҳәа. Ара итәоу зегьы изшәыма, уи изшәызхьоу иоуп. Нас аамҭа ааины агьырахь ус гәыла-ԥсыла зегьы иаҳҭахуп, аҭынчра Анцәа иааиҵаат, абзиара шәымазаат, уаҳа аибашьра Анцәа иаумҵан. 1941–45 шықәсқәа рзы ицоз аибашьра иалахәыз Аԥсны ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷӡамызт. Дара рахьтә 17 нызқьҩык инарыцны фырхаҵарала иҭахеит аидысларақәа раан. 55 нызқь инареиҳаны Аԥснынтә иалганы аибашьра иргаз, рхаҭарнакцәа гьежьны иаанхаз, иахьа зыԥсы ҭоу, иҳамоу 28-ҩык ауаа роуп. Аамҭагьы маҷӡам, 76 шықәса, аха дара аибашьраан ирылдыршаз инацҵаны, аԥсҭазаараҿы ирылдыршаз рацәаӡан, рхы аџьабаа иадырбаз рацәаӡан, аха зегь акоуп абри аҭоурых иагәылганы, аамҭа иагәылсны абранӡа иахьа иаҳзааиз. Агәабзиара дуӡӡаны иранасыршьоит, лассы аамҭа иҳамазар ҳҭахуп ҳазегьы. Аминистр Владимир Ануа идҵа ҟаҵара инақәыршәаны, иахьа зыԥсы ҭаны Аԥсны инхо аибашьра ду аветеранцәа зегьы иранашьан атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра иазку амедал. Арҭ аҳамҭақәа аветеранцәа рнапаҿы ирырҭоит арратә комиссариатқәа рхаҭарнакцәа. Аминистр идҵала убасгьы амедалқәа ранашьан арра маҵзураҿы зҽалзкааз афицарцәеи асолдаҭцәеи. Сыԥсадгьыл ахьчара сазхиоуп! Аминистр идҵала ааигәа зымширақәа ыҟаз аинрал-леитенант Ԥҟьатәа Виачеслав Ешба ианашьан Ҳасан Ҳаразиа ихьӡ зху амедали араӡынтә ԥсареи. Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Олег Аршбеи арра ҳаиртә мчқәеи аҳауахыхьчаратә архәҭақәеи ркомандаҟаҵаҩ Адгәыр Гәымбеи иранашьан агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Агәырӷьаратә еилатәара иалахәыз ахәаԥшит аветеранцәа рзы еиҿкааз аконцерт. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.